Ho aniversáriu PNTL ba dala 25 tinan ne'e, membru sira bele servisu ho di'ak liután iha futuru mai. Segunda-feira ne'e, dekanu UNTL husi Fakuldade Turizmu, Arte, Indústria Kriativa no Kultura, Feliciano do Céu Esperança, ho aniversáriu instituisaun PNTL ba dala 25, iha loron 27 fulan Marsu ne'e, ba oin, membru sira bele servisu profisionál no di'ak liután. No nia parte hato'o parabéns ba Polísia Nasionál Timor-Leste, ne'ebé sei selebra sira-nia aniversáriu iha kinta agora, no durante tinan 25 nia laran, membru sira esperiénsia ona midar no moruk bainhira hala'o servisu iha terrenu. No nia parte fiar katak, membru sira sei hatudu sira-nia profisionalizmu, nu'udar órgaun ida ne'ebé bele asegura populasaun sira oinsá mak bele moris iha pás no estabilidade nia laran. Hakarak hato'o ha'u-nia parabéns ba Polísia Nasionál Timor Lorosa'e, ne'ebé maka eziste durante 25 anos. Durante 25 anos ne'e, iha esperiénsia moruk no midar ne'ebé maka ita-nia Polísia Nasionál Timor Lorosa'e hasoru. Tanba sira maka garante lei no orden, i hatuur lei ne'e tuir nia dalan, i asegura sidadaun hotu-hotu atu kumpre, konsiente ba regra ne'ebé maka eziste iha ita-nia nasaun, iha nasaun Timor-Leste. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.